Good morning, students. So today we will start chapter number 7, equivalent fractions. Equivalent fractions. What are equivalent fractions? Equivalent means the word equivalent is formed from equal. Okay. So equivalent fractions are the fractions that represent same value or the same part of the whole things. Equivalent fractions क्या होती है? जो किसी whole things का same part, same value represent करती है. Here is a circle and there are two parts. The one part is shaded. So the fraction will be 1/2. Numerator will be 1. The shaded part is 1. And how many total parts are there? Total parts are 2. So the shaded fraction is 1/2. Now here the total parts are 4 and the shaded parts are 1 and 2. So the fraction will be 2/4. Now here total parts are 1, 2 and 3, 4, 5, 6. But shaded part is 1, 2 and 3. So the fraction will be 3/6. So now in these three fractions, what we can see, हम क्या check कर रहे हैं? 1/2, 2/4, 3/6. The fractions represent the same value. Means यहाँ भी हम 2 में से 1 part half कर रहे हैं. Then similarly 4 parts हैं whole thing के and उसका half हो रहा है यहाँ. And similarly total 6 parts में से हम यहाँ half कर रहे हैं. So ये fractions क्या है? 1/2, 2/4 and 3/6 represent the same value. So these are equivalent fractions. We can convert 2/4 and 3/6 as 1.5 by deducting. So 2 ones are 2 and 2 twos are 4. Similarly 3 ones are 3 and 3 twos are 6. Or either we can convert 1/2 as 2/4 by multiplying the fraction by 2. So we can find equivalent fractions by multiplying and divide the same with the same numbers. इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस हम कैसे फाइंड आउट करते हैं किसी भी फ्रैक्शन की? सो सेम नंबर से मल्टीप्लाई और डिवाइड करके. लाइक हियर इज 1/5. 1/5 इज द लोवेस्ट फ्रैक्शन. सो इसको इक्विवेलेंट फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है. सो हमें मल्टीप्लाई करना होगा. वी विल मल्टीप्लाई हियर. सो नाउ 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो देन फ्रैक्शन क्या हो जाएगी? 2 1s are 2 and 5 2s are 10. So 2/10 is the equivalent fraction of 1/5. Similarly, we can find next more 1/5 multiply 3/3. So it will be 3 ones are 3 and 5 threes are 15. So this is how we can find equivalent fraction of any number by multiplying with the same number. Now we can also divide. So here is 4/16. So 4/16 is not in the lowest form. सो इसको हम सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे. सो डिवाइड करेंगे 2 से डिवाइड करेंगे. सो 2 की टेबल में 4. इट हाउ मेनी टाइम्स? कितने टाइम्स से आता है? 2 2s are 4 and 2 8s are 16. सो 2/8 is this equivalent fraction of 4/16. नाउ इसको हम अगेन कन्वर्ट कर सकते हैं डिवाइड करके. सो इफ 4/16 को ही 2 से डिवाइड किया हमने, 3 से ये नंबर्स डिवाइड नहीं होंगे तो देन 4 से डिवाइड करेंगे. 4 1s are 4 and 4 4s are 16. So 1/4 is the equivalent fraction of 4/16. So this is how we can find the equivalent fractions. Now the next topic is checking equivalent fractions. अब हम चेक करेंगे कि fractions equivalent है या नहीं. So there are three types of checking: 2/3 and 6/9. So we can check by representing the diagram. 2/3. So this is 2/3. Out of 3 parts, 2 are shaded. And 6/9. And this is 6/9. 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9. So total parts are 9. So we can represent now
Out of 3, here is 2 parts shaded, and out of 9, here is 6 parts shaded. So means equal parts shaded हैं and unshaded हैं. So the both fractions are equivalent. और इधर 2/3 इनको हम ऐसे भी चेक कर सकते हैं कि 2/3 को मल्टीप्लाई करें किसी सेम नंबर से फ्रैक्शन को, सो दैट आंसर विल बी 6/9. सो 2 की टेबल में 6 कितने टाइम्स में आता है? 3 टाइम्स में. एंड 2 3 are 6 and 3 3 are 9. सो 2/3 को 6 से मल्टीप्लाई करके हम 6/9 फाइंड आउट कर सकते हैं. So these are equivalent fraction, and the third method is checking by cross multiplication. So 2/3 and 6/9. Cross multiplication method is we have to multiply the numerator of a fraction with the denominator of opposite fraction. So 2 को यहाँ 9 से मल्टीप्लाई करना है and 3 को 6 से. Now 2 9s are 18 and 3 6s are 18. So the both answers are equal, means 2/3 and 6/9 are equivalent fractions. So इस तरह से हम fractions equivalent है या नहीं वो चेक करते हैं. आंसर्स इक्वल नहीं आते हैं, नॉट इक्वल होते हैं, तो देन वो नॉट इक्वल फ्रैक्शंस हो जाएंगे. Now our next topic is comparison of fractions. Fractions को compare कैसे करते हैं? So first one is when denominator is same. जब fractions में आपके denominator same है तो then कौन सी fraction bigger होगी या कौन सी smaller, वो कैसे compare करेंगे? So when denominators are same, so then whose fraction, whose numerator is bigger will be the bigger fraction. So here 2/3 and 5/3. 5/3 is bigger, so we put here less than sign. Denominators जब same होते हैं, so then fraction whose numerator is bigger will be bigger fraction, greater fraction. Then when numerator is same, here 2/5 and 2/6, the numerator 2 is same, numerator is same, so then those fraction whose denominator is smaller, here 5 is smaller, so 2/5 is the bigger fraction whose denominator is smaller will be greater fraction. We can also check this like this. 2/5 को डायग्राम में रिप्रेजेंट किए हैं. So this is 2/5 and this is 2/6. Now 2 parts are shaded the same parts, and here is 3 parts are left and here is 4 parts are left. So इससे हमें क्लियर हो रहा है कि फ्रैक्शन कौन सी बिगर है. 3 parts यहाँ लेफ्ट है, वहाँ 4 है, so means 2/5 is the bigger fraction. Now when both numerators and denominators are same, जब डिनोमिनेटर एंड न्यूमरेटर दोनों सेम है तो फ्रैक्शन क्या हो जाएगी? इक्विवेलेंट. सो वहाँ इक्वल टू साइन मार्क हो जाएगा. और एक और कंडीशन होती है व्हेन न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर्स बोथ आर डिफरेंट, like here. Now how can we compare which fraction is bigger? Numerator and denominator both are different, so then we have to check with cross multiply. So 2 8s are 16 and 4 3s are 12. So 16 is bigger, that's why 2/4 is the greater fraction. Okay, so this is how our topic is complete. Chapter 7 equivalent fraction. I hope this is clear.
clear to you now? Okay, thank you.